Personal di Departamento di Transporte Públiko ta mainta trempan na waf di Playa pasobra esaki ta e área krusero ku ta basta drùk durante dia di awe. Nos a kombersá ku Valerie Figaroa ku ta un di e empleadonan di Departamento di Transporte Públiko. El a splika nos un tiki riba e akshon ku a kuminsá trempan. Kon a bai i kon satisfecho boso ta? Kiko boso ta hasiendo awe kinan trempan? Bon dia, nos a bin awe pa un control general riba e tourbusnan, dor cu tin tres barco aden, nos a dicidi tackle di biaha paso tur hende ta hunto, ta mas facil pa gara tur hende, dus nos ta controla tur cos pareu. Nos ta bay controla awe riba e papelnan di e busnan, riba e rijvergunning, di chauffeurnan, pa wak si tur cos ta na orde. Awo, kende ta esnan cu mas bosnan ta controla? Pasobra mi ta mira diferente tipo di vehiculo ta drenta sali. No, tur tur ta wòrdu kontrolá. Dus tur e tourbusnan ta wòrdu kontrolá. E taxinan tambe boso ta kontrolá? Korekto, taxi tambe. Awor, esaki ta bai tuma lugá paden so? Kon e ta bayendo te awor aki? Awor nos a kuminsá, te ainda ta bayendo bon. Dus ainda falta basta, pero e ta bayendo. E hendenan ta kooperá bon? Sí, te ainda nan ta kooperá bon. Ya. Awor, tin reglanan ku nan mester tene kuenta kunele i tur e papelnan semper i kuando boso tin un registrashon di e grupo aki? Ya, e busnan y e taxi semper nan papelnan nan mester ta cu nan den e bus. Dus tur cos mester ta na orde y den e bus, esey ta e requisito. Ya, taxinan nan loke nan tin cu haci ta maximo cinco persona pa taxi, dus nan no por supersa esey. Y esey. Boso kere controla aki ta na su lugar y boso sa topa con nan straño?